Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano yan? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, entra na sa Escaramuza. Hi! Maray na hapon na po sa Indo. Kumusta sa Indong pangudtuhan dyan? Nagdalawan po kami na kamo nakapangudto na, nakapa-inundag na, at the same time, naghahalat na sana naman kuya. Nagtatangad na naman kuya Nald kung ano ang perting merindalan, turutad taon. Kumusta po tabi ka mo? Ano lamang tabian sa Indong pinagkakabisiyan dyan? Nagsarabay-sabay kita sa laog ni na mga di man gayud maabot sa 15 minutes. Magore-restorya po kita kan mga pangyayari di sa palibot. Samantang kamo po dyan duduyan-duyan na. Sa araron po kan poon ki Santol. Burungahan ko yan kuya ki Santol ano? Burungahan ko yan ki Santol. Magtaga ikmat na sana kamo takon may bigla dyan na tumakdag. Makulog man pati kuya matagas man po pati ang ubakan Santol. And pakisuyo lang duman sa mga interesadong maging miyembro kan haratot. May tigsan sa kuya digdi so mga amigo ko dyan sa Philippine Navy. Dahilan po ta sa masunod na aldaw nakatalaan na magpasiring po digdi ang mga mapa-exam para sa Philippine Military Academy kung saan gigibuhon po ang examination sa aldaw po ni na Sabado asin Domingo. Diyan po iyan sa Naval Station Hulsaan Arasain. Diyan po sa Barangay Rawis, Legazpi City. Sa mga interesado, pwede na po kamong mag-preparar kan sa indong mga dokumentos na kaipuhan. Tamalin nindo kuya Nal. Sabi ka dati kong amigo dyan. Dati kong amigo. Amigo ko man giraray siya ngunyan. Pero na-assign na siya sa ibang kumandansya. Sabi na, dakol da adigdian, dakol da sa mga taga Bicol, ang mga matatari da Kuya Nal. Kaya pag may mga araw ganing exam, dakol ang nagka-qualify hali sa Bicol region. Ang Philippine Military Academy ang makondukta po ni nationwide PMA entrance examination dyan po iyan sa Naval Station kan Barangay Rawis sa Legazpi City kung saan ang mga kaibahan da po sa kwalifikasyon itong natural born Filipino citizen, single, never been married, with no parental obligation, at least 17 years old and pwedeng mag-apply pero day masobra sa 22 years old sa bulan o sa petsa na Abril 1, 2025. Ang minimum height 5 flat para sa babae asin lalaki. Dapat syempre physically and mentally fit for military training. Pwede palang mag-apply po digdian at least senior high school graduate. And then syempre wala po nin piga kahampang na administrative or criminal case. Ngayon na hapon po kay Ma'am Hanilet. Red na red siya ngunyan. Hindi ka na ma'am sa laog kang booth po. Medyo malipot-lipot. Pero mainit nga, hindi ko yan na. Bata naka long sleeve si Ma'am Hanilet. Naatabon si Ma'am sa program ninda. Tatod ni Sir Diggs Aguilar. And pwede duman po na sa mga naghahapot kung pwede da mag-walk-in dyan po sa nasabing venue. Sabi digdi, walk-in applicants must bring the following. Sabi digdi, duly accomplished application form, original and photocopy of PSA issued birth certificate, Form 137 para duman sa mga senior high school graduates, or Form 138 naman para duman sa presenting naka-enroll bilang grade 7 o grade 12 kung saan and then kaiban pa po dyan ang duwang pedaso ng 2x2 picture na may white background. Dapat pigibo iyan or pigko apo ang litrato
within 6 months. Bari man so, ako kaya mamani, igo ako duman ki picture. Siyempre pag bagets ka pa, payat ka pa, preserve ko iyan na picture na iyan. Kapag kaipuhan ko, ito ang tiglalaag ko. Pero pag araw kay ning mga application na po kaya sa PMA entrance examination, ang requirement dapat 6 months. And syempre, valid ID, preferably school or driver's license. And then syempre, magdara po ka muna ng pencil. Ang exam venue dyan po sa Naval Station, Hulsaan, Arasain, Barangay Rawis, Legazpi City. Kaya, gari sa mga masunod na aldaw, gari mabisita digdi sa estasyon itong sumang mapa-exam hali sa Philippine Military Academy. Saro yan sa mga oportunidad na tigdadara digdi sa Bicol region. Pero imagine, bako lang mga taga Bicolano ang nagpapasiriring digdi sa tuyang lugar ang makapag-exam ka ito. Kaya duman po sa mga interesado, pwede na kamong mag-prepara sa indong mga requirements sa nganing pag-abot kan oras, preparado na po. And then, syempre, itong sa dirindo, dapat preparado ka mong mag-exam. Maray na pagka-udto na po dyan sa public information office kan NAVFORSOL. And then, syempre, kay Commodore Salvador Lavape Jr. Siya po ang commanding officer po dyan sa NAVFORSOL. Digdi po sa Naval Forces Southern Luzon. And sa aga, poon na po kan Ibalong Festival 2025. Magkakaigwanin ang primerong aktibidad itong trade fair dyan po sa Ayala Malls, Legazpi. Pwede po kamong magbakalzanin man iba-iba mga produkto all throughout the Ibalong Festival. Itong susobra 2 semana pong activities. Pwede po kamo dyan na magpasiring. Sabi dito sa schedule of activities from August 21 sa September 6 na iyuan ultimong aldaw kan festival. Pwede po kamong makabakal dyan ni man iba-iba mga produkto kan mga saraditang mga nagnenegosyo po digdi sa syudad and then pagtaraning pang mga munisipyo. Dyan sa gigibuho na Ibalong Agri-Trade Fair, dyan po iyan sa Ayala Malls, Legazpi. Pwede po kamong makabakalin produkto poon alas 10 nin pagkaaga. Itong small hours na nagbubukas po dyan ang Ayala Malls. Pwede po kamong magpasiring dyan, tanganing makabakalin produkto. And antabayan ang mga nakalinyadang activities. Ako mamanilat, nagbakal na po ako so dakula bagang kalo. Pag may mga coverage, bata niya ko, pag bata niya ko habang naghahaloy, nagda-dark na ako ngunyan, kang kaka-feel. Pasiguro lang, mapapakinabangan man ito pag may mga coverage po ngayon na mainit. Oo. Dipisil ba ko na araw po ubaga kan dati na aninit na namamati ang tangon niya na pwede pang mga alas 11, pwede ka pang magkawat-kawat dyan sa luwas. Ngunyan po bagang advice kang ang DOH as early as 10 sagkod mga alas 3 din pagkahapon. Bigla abisuhan po ang kabos na mag-iwas sa direktang exposure sa sildang kanaldaw dahilan po pwedeng makaapektar iyan sa satuyang salud. And kaso hapon man, congratulations duman sa dugang na 16 na scholars kan SM Foundation. Tig-award scholarship dyan sa SM City Legazpi. Ito po kaya scholar ito from different school digdi sa Legazpi and then sa Sorsogon City. Maski palan po mamhanilat private, pigtatauan din full scholar. Halimbawa, free tuition na po bagang ngunyan. Sabi kang sa SM Foundation duman, itong budget na para sa tuition kan itong mga aki, ipigtatao na lang iyan duman sa mga beneficiaries tanganing maidugang man aside pa kan monthly allowance sa ipigtatao ni sa laog ni 8 months. Tapos may mga exposure, so iimbitaran sila sa mga activities. Ito lang ang requirement. They man din siya super strict sa grades na araw ngayon kaini dapat ngayon ang grade mo ngayon perming flat 1 ito daiman as long as wala ka po tabi inin failing grade. And then ang sarap pang good news duman dahil maski palanday taman nga tigahagad ka medyo nagkabrot ka duman sa magkaigwa ka ki failing grade
Di man pala niyan Ma'am Hanilet, basta-basta hahali, tiguhurunan and duman kung ano pa pwedeng gibuhon. Dahilan ini palan po, tig-exam, may examination, may IQ test, and then may interview. Talagang tigsasara po ang mga nakakalaog dyan. Maray na pagkahapon kay Ma'am Claire Hariri kan SM City, Legazpi. Yaon sinaduman. And digdi palan sa bilog na Pilipinas, nasa 2,900 na mga scholars na po ang natauwanin danin siring ka na benepisyo. And then ang hagyat na lang sa ila is maging i-embrace da ito na may courage, at the same time maging marhay na ehemplo sa kada estudyante. Imagine, may nalingan ako duman na hali siya sa private na eskwelahan, digdi po sa Legazpi City. Ang tiga ko apatin na Ma'am Hanilet na mga courses, bako so basta-basta may engineering, may accountant, mga arog ka na mga courses na kukuanin din dyan. Ay, bako man actually tiggo ko, wala man ki specific ngayon na, inilang ngayon na scholarship para lang digdi sa mga nagtitake up kaarig kaning courses. As long as may pasar mo itong examination, at the same time mag-qualify ka po duman sa gigibuhon nindang mga interview. Kaya pag mga araw kaining mga magayunon man na makaugmahon, sabi ko nga ni, tighapot ako daan kasubang gini Ma'am Claire. Kung ako naging scholar ako kan SM, sabi ko scholar niya ako ni mama kasi papa. Kaya ang sabi niya, pag as early as mga December or January, tigpapaluwas sa sindakaan ng mga posting, manungod sa submission kan mga requirements, na nganing mas makatabang. Imagine, poon pa 1993, an SM Foundation, katao po unin sa ring kaan na assistant sa mga kwalifikadong estudyante. Kaya ngaya, dakul na ngaya kaming natabangan na assisteran, and ang opportunity do Ma'am Hani, after po kan graduation, pwede nang i-absorb kan SM itong mga naging scholar ninda. Parang choice na, kaya itong naging scholar ninda na, kung direkta na sindang malaog, may posisyon na sinda, or mga iba sinda po ni na trabaho. Day man ki qualification na after mo ngayon mag-graduate, kaya puhan mo ngayon magtrabaho sa mga certain years. Kaya sabi ninda, ingatan sa nga and pahalagahan ang ipigtatao mi ngayang mga benepisyo na samuy aman ngayang pigiingon. Maray na pagkahapon kay Ma'am Monica Digia Calindon, and then kay Sir Aldrin Alemania Malorca. Nakaantabay po ngunyan sa satuyang DCG Benuso Online. Pwede na Kuya Nald, pwede na kitang mag-surusuri vlogan. Ngunyan na pagkahapon. Ang sa kuyang katandem si Ma'am Hanilet na busy-busy magkuti-kuti. Si Kuya Nald sa Lado Technical, and then si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng